Raz, dva. Stiahnem brúško, poďme. Drep, výskok. Bežím na mieste. Poďme, ideš, hop. To bude svalovica. Opäť vás rada vidím. Posledné ramena. Nádych. Zatlač hore. Nepokrč mi koleno. Stlač to brucho výdychom. Prerotuj pánvu. 5, 6, ruce nahoru, podřep. Zober, 6, to je ono, 5 a vrátit nahoru. Maká zadeček, makaj stehna, 10, bezvadný. Špičky můžou jít lehce od sebe. Nádych, výdych, dýchaj, lákeč koleno.